Nini koi kani ni jaga iro? Dui kani. Mai kaijak na kaiphlaiya? Borjak. Mai borphlaiha, twi lumha. Je tini nini i mai twi lummani, bwswk rok thokno twi? Thogo, khani kotok jora thogo. Nini i je mai twi lummani nwng tama wansok, mai rok nosto wngjak de na wngjakya hwnwi tama wansok? Mai lai nosto wngha. Nini mai kaimani o kotok jora twi thokjak. Halai nwng je i nini khoti wngmani bini dabi khoti puron swrwno rwnai hwnwi wansok? Swrwno rwnai. Nini je i mai bosor piti de ekhlai twi lum? Aki bosor piti bori kadi twi dim dim. Ya tobu nuna le mokol bai kono ang misa bo saya, tisa bo saya. Thangnai bosor ro bo de ekhlai twi lumjak? Siman bai khlai lumo. Thangnai bosor je ekhlai twi lummani semano keha swk chubachu ai jahal nino sajja rok de rwkha? SDM rok phaibo kunu sajja rwjakya? Ang bo sani lachi halai, ukti bo kaya halai. Nini bumung tama? Kunchilota Tripura. Bo parani? Horidas para. Poschim Manikya Dewan. Do. Nwng nini i mai twi lummani swrwno rwnai hwnwi wansok? SDM dar ko khlai rani hwnwi. Korbuk SDM? Nini i pathar dui kanini bade aro o yang yung jaga rok de tong. Je iro simin. Bwse tini twi lumwi nosto hano. Mai kaimani koi mas wngha? Sapta se kai ho. Se bisi se watwi phai nosto wngwi thano. Watwi phai aro nukse nukjak di ama. Je bor khlai ha watwi o jaha. Nini nukhung nok bai barai? Nukhung bo nai phai nukhung choliya. Ha, chala bo kwrwi halai bwsa pora mangnai. Lekha porinai rok dui tong cherok? Lekha porimani yakar ha. Cherok kai bwswk tong? Cherok bwswk dok. Keha bo lekha pori diya? Kaisa kaijak? Kaitham kaiha. Kaitham kaiha. Halai aro kaitham to ho? Aro kaitham to ho. Nukhung nok bai khlai chole halai nini? Nukhung nok ta aro ai khlai chole phile jaga jaga, thasoi chao jaga jaga, pao khao. Se bising se dui kani jaga tongmani, bwse tini watwi phaiwi, ai khlai mai nosto wngkha.